tumbas kacang brol enten, Bu? Enten. Nggih. Pinten? Gangsal ewu. Nggih. Napa 7.000, Ding? Nggih. Nggih. Enggak ada. Kalih menapa? Kencure 3.000, Bu. Dure 3.000. Nggih. Kalau Royco sapine 7.000 nih, Bu. Nggih. Sapi. Reko sapi. Pinten ewu? 7.000 mawon. Arepane? Sampun ketok, Bu. Sampun dadine 11.000, 7, 10, 11. Nggih. Menapa malih? Sampun. Ngaten mawon, Bu, mboten usah diplastik. Nggih. Ah, dite kok gede men. Ya, tuh. Monggo, Bu. Susah ya. Nggih. Loro telu papat lagi. Nggih. Matur nuwun, Bu. Nggih. Yo. Mbak kayu mana? Bubur ayamnya 1 ya, Pak? Ya, pakai kacang enggak? Enggak usah pakai kacang. Ya. Harganya berapa, Pak? 12. Iya. Kuahnya bisa dipisah, Pak? Udah siap. Oh iya, udah bisa. Tiap hari jualan ya, Pak? Ada yang libur hari Kamis. Oh, liburnya hari Kamis. Nah,